Coba lu bayangin, lagi asik ngopi santai di teras sambil ngelamun tiba-tiba ada benda terbang mendarat cantik. Pas gue tengok taunya burung jawara lepas entah dari mana. Itu rasanya udah kayak kesambat geledek. Jelas gercep ambil kerodong buat nangkep daripada dipatuk tetangga duluan. Burungnya cakep bener, bulu rapi, gaya nyeklek, pas disiul dikit langsung bongkar materi. Ini mah fix burung lapangan yang lagi bosen di rumah. Namanya juga rezeki kicau mania nggak bakal ketuker, tapi ya tetep aja hati nurani bergejolak. Mau dipiara sendiri takut yang punya nangis darah, mau dipulangin kok ya sayang banget burungnya gacor begini. Coba lu pada jujur, kalau tiba-tiba nemu jagoan kelas sujud-sujud di pohon depan rumah lu bakal gimana?